Ирҳәоит, аԥҳәыс ауаажәларратә еилазааразы иузгәамҭоу архитектороуп ҳәа. Архитектор анысҳәа, еицырдыруа аӡәы иажәақәа сгәалашәеит. Сыԥсҭазаара зегьы анџьныр иҩныҵҟа апоет аус иуан, апоет дынџьнырын. Урҭ рҩыџьагьы архитектор аус идыруан. Шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Насыԥ шкәакәа». Ҳара ҳрыҿцәажәоит зус зықәҿиоу, доуҳала иӷәӷәоу аԥсуа ҳәсақәа. Абзиара шәымаз. Ишеилышәкааз еиԥш, уажәтәи ҳасас дархитекторуп. Илымоуп лхатәы офис. Ааигәа Гәылрыԥшь араион архитектор хадасы дҟарҵеит. Мадина Чкотуаԥҳа. Мадина, бзиала баабеит. Бзиала жәбааит. Архитектор дуқәа ахыбрақәа ракәӡам идыргыло, урҭ иссиру дунеик аԥырҵоит ҳәа ԥхьаӡоуп. Ари ахшыҩҵак бара бақәшаҳаҭума? Ганкахьала сақәшаҳаҭуп, ганкахьалахь мап. Иаҳҳәап, иҟоуп архитектуратә ргыларақәа, ишедеврқәа, иашоуп уи, аха архитектор усгьы имаҷымкәан апроектқәа ҟаиҵоит, баша ауаа инхаларц, инҵларц ишырзыманшәало еиҿикаауеит, аҩныҵҟагьы, асахьагьы иара ишыҟало архитектура дазхәыцуеит. Уи есымшагьы ишедеврхаӡом, аха ибзиан иҟаҵазар, еиҿкаазар, рархитектура бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟаза ауаа рынхашьа, рынхара, рыбзазара иманшәаланы еиҿикаароуп. Мадина, абри азанааҭ бшазнеиз еилыскаар сҭахын. Сара иахьынӡаздыруа ала, бара бхәыҷы аахыс аҟазара бгәы зыҳәон, асахьа ҭыбхуан. Иашоуп, сҭаацәара игәарҭеит асахьаҭыхра бзиа ишызбо, насгьы ибзианы избоз зегьы ишызбо еиԥш ииазгон ақьаад ахь. Ари анырба, џьара схы иқәырҵарц рҭаххеит абри асахьаҭыхра снапы адыркыларц. Сан лаҳәшьа даҳзааит аԥхын, сасра ари асахьа абас ишҭылхуа шәымбаӡои лҳәан, снапы лкын, слыманы сцеит ахәыҷтәы центр Аинар захьӡу, уажәыгьы аус ауеит ишыздыруа еиԥш. Убрахь сылгеит, асахьаҭыхрагь салагеит. Даараӡа исгәаԥхеит, аграфика захьӡу, аживопись захьӡу сдырҵеит, уа арҵаҩцәа дуқәагь сыман сара, уи насыԥ дууп ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷы изыҳәан, арҵаҩ бзиа даниԥыло имҩаҿы, убысҟаноуп иара бзиа иибо игәыбылра зызкыз азанааҭгьы игәаԥханы ианиҵо. Уа аҵара сдырҵон Габлиа Руслан Тониа-иԥа, Евгени Котляров, еицырдыруа Аԥсны, Витали Ианка-иԥа Кацба. Убри азын ҭабуп ҳәагьы расҳәар сҭахуп, дара рыбзоуралоуп абри азанааҭгьы залысхыз. Асахьаҭыхра бықәҿион, бзиа ибон, аха баныҩеида, сагьи архитектурахь бхы бырхеит, избан? Абжьбатәи класс инаркны аҵара сҵон Аинараҿы, убра сныҟәон, исгәаԥхон, аха ашкол алгара аамҭа анааи, абри иарбан занааҭу схы здыскылара ҳәа ахәыцра саналага, аҩныгьы еибаҳҳәон, ҳазхәыцуан, егьсыздырӡомызт, сахьаҭыхыҩра, асахьаҭыхра схы адыскылару, мамзаргьы даҽа занааҭ алысхыру. Аха 10-тәи, 11-тәи акласс аламҭалазы, ушьҭа азанааҭ алхра аамҭа анааи, сазхәыцуан, иарбан ҟазаратә занааҭу иалысхра ҳәа. Нас убыс сангьы Аҟазара иахьцалакгьы аҟазара аган албхуан. Ааи, аҟазара аган акәын исҭахыз. Сангьы абри адизаини архитектуреи бгәамԥхаӡо ҳәа исылалгалеит. Уи саназхәыц, хәыҷык аинтернет аҿы сахәаԥшит, ааи, убри акәзар ҟалап ҳәа сгәы иҭаскит, насгьы асахьаҭыхра уи есымшагьы снапала акызар ҟалон ҳәа сгәы иаанагон. Иаҳҳәап, апрофессионалтә сахьаҭыхыҩ сҟамларгьы, асахьа ҭысхлоит ҳәа сгәы иҭан. Убысҟан салагеит аҽазыҟаҵара, ауниверситет аҭалара. Урыстәылаҟа сцарц сҭаххеит, избан акәзар Аԥсны иҟаӡамызт уи азы азанааҭ. Санкт-Петербург архитектура ргыларатә университет архитектуратә факультет балгеит. Нас Аԥсныҟа бааит. Аҿар Урыстәыла аҵара зҵо, уа Урыстәыла нас аҵара анырҵалак, уа иаанхо рацәаҩуп, избан акәзар, уа иаҳа аперспективақәа ыҟоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Ауалафахәы, агьырахь, бара арахь бааит. Сара раԥхьаӡа аҵара санҭалоз, арахь сшыхынҳәуаз сгәы иҭаскхьан, аха абакалавриат салган, нас амагистратурагьы сҭалеит, уагьы аусурагь салагеит амагистратура аҵара шысҵоз. Убысҟак иара Петербург даараӡа бзиа избеит. Даара иԥшӡоу қалақьуп, архитектор изыҳәан. Ақалақь амузеи ҳәа иашьҭоуп. Ааи, архитектор изыҳәан уи зынӡа иссируп, ааи. Аха убри амагистратура анҵәамҭа Аламҭалаз убысҟак сааԥсеит, убысҟак амра сызхаӡомызт, абри ҳара ҳаԥсабара сызхаӡомызт, хәыҷык сцаны сыԥсы сшьап ҳәа сгәы иҭаскит. Аха уи аамҭа азыҳәангьы схала сырхәхьан ара апроектқәа имҩаԥыргозгьы, саныхынҳәуа иҟасҵара хәыҷык сазхәыцуан ара схы здыскылара ҳәа. Санкт-Петербург аҵара аныбҵоз Аԥсны имҩаԥыргон Фазиль Искандер ихьӡ зху афестиваль. Убри афестиваль аиҿкааҩцәа ажәалагала ҟарҵеит брыцхраарц, аграфикатә материалқәа рзеиқәбыршәарц. Ааи, уи аамҭазы сара асахьаҭыхра бзиа збон, убри азын хәыҷык аграфикатә дизаингьы схы снапы аласкит. Усҟан Сариа Нанба аус адылулан афестиваль, акультуратә министрагьы еицыҟарҵон, Шьазина Агрба лфонд, зегьы аус еицадырулан абри афестиваль аҿы. Асахьа шҭысхуаз лдыруан, Сариа исыдылгалеит, абри ибҭахӡами, бхы алабырхәыр ҳәа. Срыцхрааит, убысҟан асахьақәа иԥшӡаны иалҵит ҳәа сгәы, саргьы бзиа избоит убысҟан иаҳҵаз аматериалқәа, уажәыгьы исгәаԥхоит. Убысҟан ари сусумҭақәа акультуратә министр ианырба, ари дызусҭада, аҵара балҵоу ҳәа исзазҵааит. Убысҟан сара исалҳәеит, баныхынҳәуа, Мадина, бца убра, ибзыԥшуп, бзакәу расҳәахьеит, ирҭахуп ирызхаӡом ауаа, абас архитекторцәа, асахьаҭыхра здыруа, убысоуп сара акультуратә министрахь сышнеиз. Усура бышнеиз. Ааи. Хықәкыла иарбан усыз инабыгӡоз? Сара салагеит аусура аҭоурых-культуратә ҭынха рыхьчаразы аҟәшаҿы, аспециалист еиҳабы, сархитекторын, насгьы аус сыцызуаз архитекторцәа, аисторикцәа, археологцәа ракәын. Уа шықәсқәак аус буан, иахьынӡаздыруа ала. Мадина, хымԥада, Санкт-Петербург аҵара аныбҵоз, уа аԥсуа архитектура, Аԥсны иҟоу архитектура атәы шәдырҵомызт. Ара банааи, иаҳа баланахалеит. Бышԥазнеи аҭыԥантәи архитектура? Ишԥаббеи? Иашоуп, уа Урыстәыла аҵара ануҵо, Аԥснытәи архитектура зынӡак иҟамушәоуп аҵара шымҩаԥырго. Убри азын ара саныхынҳә, ари аҩыза аусура снапы аналаск, избеит, издырит шаҟа ирацәаны аҭоурых-культуратә ҭынха архитектуратә ргыларақәа ҳамоу. Даараӡа бзиа избеит, нас Аҟәа ақалақьгьы иаҳа издырит, амҩақәа рыхьӡқәа сҵеит, ажәытәан рыхьӡқәа, уажәтәи рыхьӡқәа, уажәыгьы сҩызцәа, иабантәи ибдыруеи арҭ ахьӡқәа ҳәа изасҵаауеит. Абри сусура даараӡа ирацәаны исынаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит, агәыбылра ду шьҭысхит абри ақалақь, Аҟәа ақалақь, аҭоурыхтә, культуратә ҭынха, архитектуратә ргыларақәа. Ус анаҳҳәа, нас, абри ҳрылацәажәап Аҟәа архитектура адунеи зегьтәи атрендқәа. Аҟәа игылоу ахыбрақәа аҭоурыхтә культуратә баҟақәа рахь иаҵанакуа реиҳаракы 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы идыргылақәаз роуп. Убарҭ рзыҳәан бара ибымоу агәаанагара? Ааи, иашоуп, Аҟәа иаҳдыруа абри архитектуратә облик ақалақь атәы убри аамҭа иатәуп. Сара даара бзиа избоит ижәытәу Аҟәа, убри аган, аныҟәарауаа, ахәаԥшра архитектура. Ииашоуп, абри Аҟәа иаҳдыруа, бзиа иаҳбо, убри архитектуроуп асахьа еиҿызкааз ҳәа сгәы иаанагоит. Уажә ҿыц иҳаргыло архитектура хәыҷык убри ҳазнеины, ҳацнеины, ҳазныҟәан, Ҳаҳҭнықалақь ахаҿра убри архитектуроуп иҟазҵо. Ааи, убри азын хәыҷык убри аганахь ҳаԥшны, ҿыц иҳаргыло апроектқәагьы еиԥшызароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҟәа иара ахатәы стиль амоуп ҳәа ирҳәо бақәшаҳаҭуп, ус анакәха, хымԥада, архитектуратә стиль. Ааи, архитектуратә стильгьы амоуп, насгьы ҿыц иҳаргыло архитектура иаҳҳәап, сара сгәы иаанагоит, иахьатәи амш ҳацныҟәароуп. Аха абри атмосфера ҳәа изышьҭоу ақалақь аҿы инҳажьырц азыҳәан хәыҷык убри ҳазхәыцны, ҳацклаԥшны иҳаргылароуп. Ари атема иҵегь ҳалацәажәар сҭахуп анаҩсан, еиҳа инарҭбааны. Уажәы ҳазааҭгылап бара бусура, хықәкылатәи бусура, акультура аминистр аҿы шықәсқәак аус буит, хыхь ишысҳәаз еиԥш, анаҩс бара аҩны аусура балагеит, апроект маҷқәа ҟабҵон, абри африланс ахь иаҳа бхы бырхеит. Избан, ишԥаҟалеи? Иашоуп, ҩышықәса рышьҭахь аус анызуа акультуратә министраҿы уа еиҳараӡак снапы злакыз архивтә усура акәын. Аха архитектуратә проектқәа уа ҳарҿӡамызт. Убри хәыҷык исызхаӡомызт. Аграфикатә дизаингьы хәыҷык саҿын, аверстка захьӡугь хәыҷык саҿын. Аха ҩышықәса анҵы ашьҭахь хәыҷык абри сызанааҭ сҽазыскыр сҭахын. Убыс сгәы иҭаскит саамҭа зегьы архитектуратә проектирование захьӡу сҽазыскырц. Анаҩс бхатә офис аабыртит. Аха апроектқәа анырацәаха, аҩны аус анызуа сыԥсы анысшьо зегьы анеилаал, зынӡа исцәыцәгьахеит, аофис аасыртыр сҭаххеит, усҟангьы исыцхрааит саҳәшьа лҭаацәара, Гәдоу Плаза захьӡу абизнес-центр аҿы исырҭеит аҭыԥ. Уажәнатәгьы убра ҳаҟоуп, даараӡа бзиа избоит уи аҭыԥ, зегь раасҭа иԥшӡоу, иахьатәи амш иацныҟәо архитектура ҳәа исыԥхьаӡоит. Убра иҳамоуп абиуро, раԥхьаӡа схала аус зуан, анаҩс аӡәы дацлеит, анаҩс еиҭа ҩыџьаҩык ацлеит, уажәшьҭа ҳрацәаҩхеит, апроектқәагьы рацәахеит. Акоманда еидыбкылеит, иуадаҩызма акоманда реидкылара? Раԥхьаӡа иуадаҩу акоманда аиҿкаара азыҳәан уи ауаа рыԥшаара, избан акәзар, сара аҵара саналга, санҭалозгьы архитектура усҟак имодаӡамызт, иҿару архитекторцәа маҷын. Хәыҷы-хәыҷла аҵара иалган иаақәоз аныҟала, убысҟан исыԥшаауан, издырқәоз архитекторцәа рахь сразҵаауан, ишәзымдырӡо аӡәы аусура дашьҭазар ҳәа. Убысоуп ишысыԥшааз уажәы аус зуа архитекторцәа сара сҟын. Ирацәаҩума иахьа архитектор ҿарацәа? Насгьы урҭ усуратә ҭыԥла реиқәыршәара мариоума, мамзаргьы уа проблемақәа ыҟоу? Архитектор ҿарацәа рхаарԥшразын иҟоума, ирымоума алшарақәа? Сара аҵара саналгаз даараӡа ицәгьан аҭыԥ аусура аԥшаара ҳәа сгәы иаанагоит, даара исықәҿиеит акультуратә министр ахь аҭыԥ ахьысыԥшааз. Аха уажәы иаҳа-иаҳа ирацәахо иалагеит архитектуратә биуроқәа Аҟәа, ирацәоуп, ишаҳдыруа еиԥш. Аха архитекторцәагьы рацәахеит, избоит уажәы даара ирацәоуп аҿар, архитектура аганахьала аҵара зҵар зҭаху, Урыстәыла ицо, са сахьгьы иаауеит зны-зынла, шәҳацхраара уи, ҳаҵашәҳәара уи, ишԥаиашоу, ҳашԥазыҟаҳҵари ҳәа. Избан акәзар, са санҭалоз сзҵааша ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Уажәы убри аганахьала иаҳа ирзымариазар ҟалап, аха, иаҳҳәап, 10 шықәса рышьҭахь аконкуренциа захьӡу еиҳахоит, аха усҟан архитектурагьы иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри азын иаҳа имариахеит ҳәа сгәы иаанагоит. Бара банбалгеи? Сара салгеит 2017 шықәса рзыҳәан, убысҟангьы акультуратә министр аусура салагеит. Уи аахыс аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьхеит, акадрқәа иаҳа иҟоуп. Акадрқәагьы рацәахеит, насгьы аибашьра ашьҭахь хәыҷык, хәыҷы-хәыҷла абри архитектуратә адизаин закәу ауаа ирдыруа иалагеит. Аԥсныгьы аԥара иаҳа ирацәахеит ҳәа сгәы иаанагоит, ауаа абри аҩны андыргыло, архитектор иахь ирҭахуп инеирц, еиҿыркаарц апроект. Уажәраанӡа ишрылшоз ала иҟарҵон ауаа. Уажәшьҭа аамҭа аҽаԥсахит, убри азынгьы апрофессиагьы иаҳа ипопулиарра шьҭнахит. Иара абиуро бымоуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? Абиуро сымоуижьҭеи ԥшьбеи-бжаки шықәса ҵуеит, абыржәы аԥхын хәышықәса ҟалоит. Убыс ирццакны аамҭагьы цеит, иҳазгәамҭаӡакәан, акомандагьы иазҳаит. Шьҭахьҟа саныԥшуа, егьџьасшьоит, ишԥаҟалеи, абас ахала схы иҭамкӡакәан ишцоз еиԥш ицон, убысоуп ишҟалаз зегьы. Акомандеи бареи шәеизыҟазаашьа, шәус еицура шԥаҟоу? Ҳара ҳаиҩызцәоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, зегь ҳаиқәлацәоуп, аус зуа са сҟын хәыҷык среиҳабуп зынӡа. Убри азын даараӡа атмосферагьы бзиоуп аофис аҿы, аусура иаҳҭахноуп ҳашнеиуа, убри сара сзын даараӡа ҵак ду амоуп. Аусура бзиа умбозар, иугәамԥхозар, уи даара иуадаҩуп есымша аныҟәара. Хымԥада, уи зехьынџьара усоуп. Мадина, бара бхы баԥшәымоуп уҳәар алшоит, бара бхатәы еилазаара бымоуп. Ари хақәиҭроуп ганкахьала. Даҽа ганкахьала ари ҭакԥхықәроуп. Иаҳа еиҳау ахақәиҭрақәа аҭакԥхықәра акәу? Уи есымша абаланс уашьҭазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, имаҷымкәан апроблемақәа цәырҵуеит уанеиҳабу. Урҭ апроблемақәа ицәырҵуа зегьы рыӡбара са снапы иануп. Убри азын даара иҳаракуп аҭакԥхықәра. Зны-зынла сҩызцәа ирҳәоит: «Ах, ишԥабықәҿиеи бара, бара бус, бхатәы ус бымоуп, ианыбҭаху усурахь бцоит, ианыбҭаху бцаӡом», ҳәа убыс ауп ишыԥхьаӡо, Аԥсны убыс ауп ишазнеиуа, ааи. Аха са сгәаанагарала, ауаа аус аныруа, сара аусура анрысҭо, аҭакԥхықәра даара иҳаракуп. Мадина, хымԥада, сбықәшаҳаҭуп. Аԥҳәыс лус лықәҿиарц азы ҳаамҭазы алшарақәа рацәоуп. Аха алшарақәа рыдагьы иара ауаҩы иҟазшьагьы акраҵанакуеит, иара ихаҭара аҷыдарақәа. Иарбан ҷыдарақәоу акы ус уқәҿиарц азыҳәан иумазарц ахәҭоу? Хықәкыла аԥҳәыс, хықәкыла бара. Абас аус еиҿкааны, ахадара шьҭыхны аусура азыҳәан хәыҷык умшәозароуп. Есымша зегьы уацәшәозар, даараӡа имариаӡам. Зны-зынла схы саназхәыцуа, сызҿу закәи, даараӡа ирацәаны аҭакԥхықәра схы иақәысҵоит ҳәа саназхәыцлак, уҩыза ахәыцрақәа касцоит. Избанзар, уи уԥырхагоуп даара. Хымԥада. Иумшәаӡакәан ус бзиа убозар, убри уазхәыцны иҟауҵалар ҳәа сгәы иаанагоит. Мадина ааигәа Гәылрыԥшь араион архитектор хада иҭыԥ ааныбкылеит. Шаҟа шықәса бхыҵуеи? Сара еилыскаауеит, аԥҳәыс лықәра иазҵааӡом ҳәа ԥхьаӡоуп, нас уи ус аԥуп, аха бара бықәра усҟак иҟаӡам азыҳәан имӡаӡакәа иаҳҳәар ҳалшоит ҳәа сгәы иаанагоит. Урҭ ахыԥхьаӡарақәа брыцәшәаӡом. Сара 32 шықәса схыҵуеит, абыржәоуп уи аусурагьы саналагаз. Уажә хәыҷы-хәыҷла аилкаара саҿуп закә усу исыду, иарбан проблемақәа иҟоу, иарбан изԥеиԥшу апроблемақәа рыӡбара. Убри азын даараӡа иҳаракуп исыду аус. Бқәыԥшуп, аҭакԥхықәра ду зцу амаҵзура бымоуп, убри ауп сара сыззааирц исҭаху, бықәрагьы сзазҵаауаз убри акәын. Мадина, иашоуп, ҿыц аусура балагеит, аҭагылазаашьа зегьы макьана иҭыбымҵаацзар ҟалап, аха бахьахәаԥшуала, араион архитектуратә хыбрақәа рҭагылазаашьа шԥаҟоу? Иааидкыланы иахыбҳәаауеи? Ҳәарада, даараӡа иԥшӡоу, идуу араион ауп Гәылрыԥшь араион. Бзиа избоит уа иҟоу архитектуратә ҭоурыхтә ҭынхақәа. Урҭ ирызхаӡом, са сгәаанагарала, уажәы ахылаԥшра, иашоуп, уи зегьы Аԥсны иҟоу архитектура зегьы иахуҳәаар ҳалшоит. Сара сгәаанагарала, уажәы ҳазҭагылоу аамҭазы араион аҿы даараӡа ирацәахеит ашәарҭа ҿыцқәа, избан акәзар, аеропорт ҿыц аадыртит, аргылара камеит, ирацәаны архитектуратә ргыларақәа ирццакны иалагоит, акурорттә раионс иԥхьаӡоуп, насгьы ауаа рацәаны инхоит уи араион аҿы. Убри азын, са сгәаанагарала, убри азоуп иара архитектуратә ҟәшагьы иахьеиҿыркааз. Уажәраанӡа иҟаӡамызт архитектуратә ҟәша, сынтәоуп ианеиҿыркаа, убри сара снапы ианырҵеит, убри азын даараӡа имаҷӡам изԥеиԥшу аусура ҳәа сгәы иаанагоит. Араион дууп, иԥшӡоуп, убри азын снапы иану маҷӡам, ииашан сызнеироуп ари аус ҳәа сгәы иаанагоит, акомандагьы иахәҭоу еизызгароуп, бжьы мхӡакәан еиӷьны иҟаҳҵарц. Хыхь иазгәабҭеит бара бҟазшьа ҷыдара, ибҳәеит ауаҩы аус даналаго дымшәароуп ҳәа, иус бзиа ибозароуп ҳәа. Бара ишәақәоу бреиуамзар ҟалап, бусгьы бзиа ббоит, убри азыҳәан саргьы сгәы иаанагоит бус бықәҿиап ҳәа. Иҭабуп. Шаҟа архитектуратә обиект акультуратә ҭынхақәа рахь иаҵанакуа ыҟои араион аҿы? Ус еиқәсымԥхьаӡаӡац, аха имаҷӡам, еицырдыруа Гәылрыԥшь араион иҟоуп архитектуратә ҭынхақәа, ибгахьоу, ишаҳдыруа еиԥш, Смецко ихьӡ змоу акомплекс, насгьы апарк иду даараӡа. Аха хәыҷык аус адаҳулароуп, са сгәы иаанагоит, уажәы еиқәҳархарц убри азы архитектуратә ҭынхақәа. Уажәазын са сгәы иаанагоит, хәыҷык еиҿаҳкаароуп абри ареестр, ареестр еизаҳгароуп аинформациа, насгьы аихсалақәа ҟаҳҵароуп, хәыҷык архив аус адаҳулароуп, абри ақьаадқәа зегь шьҭыхны, аус иашаны еиҿаҳкаарц. Анаҩсан аус аиҿкаара азыҳәан. Анаҩсантәи аус аиҿкаара азыҳәан хәыҷык архив аус адаҳулароуп. Ус анакәха, макьана аҭагылазаашьа ҭҵааӡам, анаҩс аус ишахәҭоу амҩа ақәҵара азыҳәан. Иашоуп, раԥхьаӡа агенплан аус адаҳулароуп, уи даараӡа идуу, даараӡа аҵак ду амоуп, Аҟәагьы иамаӡам агенплан захьӡу, егьырҭ ақалақьқәагьы ирымаӡам агенплан захьӡу, уи қаамеҭ идуу усуп, убри азын уигьы аспециалистцәа еизгатәуп, аинформациа еизганы, архив еизганы, убри еиҿаҳкаароуп. Уи шәус аҿы иуасхырзар ҟалап, агенплан ыҟамкәа аус злашьақәургылои анаҩсан? Иашоуп, убысҟаноуп ахаос захьӡу аныҟало, аргыларақәа зегьы аплан умаӡамкәан ианеиҿукаауа, нас апроблемақәа анцәырҵуа убысҟаноуп. Апроблемақәа анаҳҳәа, ирҳәоит, архитектор изыҳәан ихьаа дууп архитектуратә хыбрақәа ашәшьыра аныҟарымҵо ҳәа. Даҽакала иуҳәозар, крызҵазкуа архитектуратә хыбрақәа аибашьра иарбгаз, мамзаргьы ауаҩы нас иԥиҽыз, аамҭа иқәнагаз убарҭ роуп изҿу. Иашоуп, уи даара ихьаауп, абас иҟоу архитектуратә ҭынха ибганы, напы адымкылаӡакәан иныжьны иахьҳамоу. Аамҭа цоит, иахьа иахәҭоу аныҟаҳамҵа, уаҵәы инымхаргьы ҟалоит уи архитектура. Убри аамҭа архитектура иаанарԥшуаз асахьа анаҩс иааиуа ҳҭынхацәа ирызҳарбаӡом. Убыс еиԥш, архитектура иарбанзаалак аамҭа иара иақәныҟәо ианыҟарҵо, нас ауп абри асахьа анаанарԥшуа. Иарбанзаалак архитектуратә ргылара ианыҟаҵаз аамҭа аанарԥшуеит. Убри азын убри зегьы еиқәырханы, ҿыц иаҳаргылогьы убри ҳазхәыцны ҳазнеироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭа аанарԥшыроуп. Иарбан архитектуроу Аԥсны иаҳаргыло, ишԥаҳҭаху иҟаларц, ишԥаҳҭаху ирбарц анаҩстәи абиԥара? Убри сазхәыцуеит сара ҳапроектқәа анеиҿаҳкаауагьы ҳбиуро аҿы. Убысгьы иануп ҳара ҳдаҟьаҿы, Instagram, асаит аҿгьы, иахьатәи архитектура еиҿызкаауа аҿар ҳәа. Убыс, са сзын убри даара ҵак ду амоуп. Хымԥада, ари даара ихадоуп. Нас иқәӡаауа ахыбрақәа ҳанрылацәажәо, уажәы аусура бахьалагаз Гәылрыԥшь араион зырԥшӡоз Смецкои иҩны, Смецкои исанатори, аҭагылазаашьа иахьа иабанӡаҟоу? Уи акырынтә ирҳәахьеит уи аҭагылазаашьа, аха иаҳзеиқәырхома убри, бара бгәанала? Абыржәы ишыҟоуҵәҟьа аҭагылазаашьа сыздырӡом, аха ишызбо ала, даараӡа ирацәоуп иаҳцәыӡыз. Убри аҟынтә ареставрациа заҳуазар, ҿыцны иргылатәу, ҿыцны еиҿкаатәу рацәоуп ахәҭақәа убри архитектуратә ансамбль. Ҿыцны еиҿукаауазар, иара акомплекс, акәша-мыкәша иҟоу атерриториагьы иашан ҳазнеироуп. Избан акәзар, аамҭа цоит, ишыҟаз еиԥш инымхаӡеит аҳәаақәа, уи зегьы иандыргылоз, зегьы еицазхәыцуан, ансамбльс еиҿыркаауан. Уажәшьҭа ҿыцны ҳалагозар, убыс ҳазнеироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҷыдала абри ансамбль аганахьала уазхәыцны, ишахәҭоу, ишыҟаз, ишиашоу убыс ҳазнеироуп. Иҳалшарыма уи азыҳәан, афинансгьы маҷымкәа иаҭахуп, хымԥада? Ааи, са сгәаанагарала, аинвестор захьӡу дааҳаԥхьозар, цәгьарас акгьы аҵаӡам, аха ҳара ҳауп аԥшәымақәа, ишиашоу, ишахәҭоу аконтроль ҟаҳҵозар, иарбанзаалак аинвестор азин дацныҟәан иҟаиҵозар, цәгьарас акгьы аҵазбаӡом. Убри атема иацҵо Аԥсны ирацәоуп, нас, ишаҳҳәаз еиԥш, зархитектура беиоу ахыбрақәа, урҭ рахьтә Смецкои иҩны еиԥш абгара иаҿу, имаҷым еиқәҳархахьоугьы, иаҳҳәап, уажәы Аҟәа игылоу Алаизи иҩны ҳәа изышьҭоу, уи аԥшәма даиуит азыҳәаны еиқәдырхоит. Аха ԥшәыма дызмам, ус уҳәар алшозар, абгара иаҿуп абри азҵаара, апроблема шԥаҳаӡбои? Бҳәеит, Смецкои иҩны аинвестор дамазар ҳәа. Аинвестороума, мамзаргьы аҳәынҭқарра аганахьалоума, бара бгәанала мҩақәас иббои, ҳа ҳҭнықалақьоума, ҳақалақьқәа зырԥшӡо, ҳҭоурых, ҳкультура аазырԥшуа ахыбрақәа реиқәырхаразы? Иашоуп, аинвестициа аганахьала уазнеироуп ҳәа сгәы иаанагоит, ҳара Аԥсны иамамзар аԥара. ари аҩыза аиқәырхара, иааҳаԥхьароуп ауаа измоу. Аха ҳара уажәраанӡа аус адаҳулан абри азакәанқәа, архитектуратә ҭынха иашаны ареконструкциа, ареставрациа азура азыҳәан. Аха ҳзакәанқәа макьана имаҷуп, иазхаӡом. Ауаҩы абри аҩыза архитектуратә ҭынха аус инапахьы инаганы, сара абри ишахәҭоу иҟасҵоит ҳәа иҳәоит раԥхьаӡа, аха нас архитектура аныбгалак ашьҭахь, мамзаргьы акы иашаӡамкәан ианыҟаиҵалак, иахәҭоу ахьырхәра иҟаӡам. Уажәы ҳзакәанқәа иҳамоу рыла аштрафқәеи ахьырхәрақәеи даара имаҷуп. Убри аҟынтә иабалак ҟарҵоит, убыс иаҳцәыӡуеит архитектуратә ҭынхақәа. Азакәантә база егьырӷәӷәатәуп, иҵегьы аԥсахрақәа ала арҿыцрақәагьы алагалатәуп ус анакәха. Ааи, иашоуп. Убри ала иалагатәуп. Ааи, насгьы аполитика аганахьалагьы иашан ҳазнеироуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭоурых-культуратә ҭынха аиқәырхара даара ихаданы иҳаԥхьаӡозар, аполитикагьы убыс иашаны еиҿаҳкаар, изҭаххо иааины аинвесторцәа убра абри аҩыза апроектқәа рнапы здызкылар зҭаххо рацәахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык апопулиаризациа зутәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Имаҷым иахьрымԥыхьашәо идыргыло обиектқәа, дасу иара иахьизыманшәало, иахьизыфеидоу ианиргылогь ыҟоуп. Ари, хымԥада, еиланагоит ҳақалақьқәа, аҳҭнықалақьгьы убрахь иналаҵаны, рархитектуратә хаҿра. Абри аплан анҳамам, астратегиа анҳамам, 20 шықәса, 25 шықәса раԥхьа ҳақалақьқәа шаҳбо анаҳзымдыруа, убысҟан аӡәы акы иргылар аниҭаху, мап ацәкрагьы имариаӡам, избан акәзар, азакәан иҟаӡам, мап зышәкуеи ҳәа ҳарҳәоит ауаа. Ииашоуп, избан акәзар, азакәан ахь ананым, иргылар ауеит ииҭаххалакгьы. Убри аҟынтә раԥхьаӡа азакәан аус адаҳулароуп. Аконтроль ҟазҵо, астратегиа аазырԥшуа. 30 инареиҳаны шықәса ҵит аибашьра цеижьҭеи, убри аҟынтә ари асоветтә генпланқәа иҳамаз зегьы раамҭа цахьеит, ҿыц акагьы еиҿаҳамкааит, убри аамҭа ицоз зегьы есышықәса, есышықәса апроблема иаҳа иҳаракхоит, иахьа ҳалагароуп аӡбара. Избан абри азҵаара абас стагнациа изҭагылаз, бара бгәанала? Избан акәзар, аибашьраан даараӡа ирацәоуп архив иаҳцәыӡыз, аинформациа иаҳцәыӡыз. Агенплан аиҿкаара азыҳәан даара имаҷӡам аинформациа еизугаша. Иаҳҳәап, аспециалистцәа Урыстәылантәи, мамзар џьара акынтәи иааҳгаргьы, раԥхьаӡа аинформациоуп ирҭаху аус зыдыруло. Агенплан еиҿукаарц азыҳәан акадастр захьӡу ҳамаӡам, иаҳцәыӡит, уажәы аус адырулеит, издыруеит, ирацәаны, аамҭа рацәаны ирцәагеит, аха анаҩс апланқәа зегьы ҿыцны ишьҭаҳхыроуп, ҿыцны еибаҳҭароуп, нас ауаа еиуеиԥшым асферақәа рҟынтәи еизганы, аекономистцәа, аиуристцәа, архитекторцәа, ақалақьыргылаҩцәа, рызегьы еизганы еицаҳаӡбароуп. Даара иус дууп. Ҳара ҳақалақь захьӡу аинициативатә гәыԥ бахаҭарнакуп. Абарҭ азҵаарақәа зегьы убри агәыԥгьы ргәы иҵхоит. Раԥхьаӡа ари агәыԥ анеиза саргьы салаӡамызт, усҟан аҵара сҵон Урыстәыла, убысҟаноуп саныхынҳәыз ианеиҿаҳкаауаз. Раԥхьаӡа абри азакәан иацныҟәаӡамкәаны иргылаз архитектуратә ргыларақәа ҳарҿагылар ҳҭахын, убысҟан ҳаизеит, убыс ауп аусура ҳшалагаз. Анаҩс ҳара иҟаҳҵаз апроектқәагьы ауаа ирыдаҳгалон, идҳарбон, аконкурсқәа имҩаԥысуаз ҳхала ҳархәан, иаҳҳәап, Багаԥшь ихьӡ зху ашҭа ду аконкурс анымҩаԥысуаз ҳхала ҳархәит, ҳагьаиааит, аха ҳазыԥшуп убри аконкурс анынарыгӡо ҳәа. Убыс еиԥш апроектқәа ҳрылахәуп. Уи изаманоуп. Мадина, нас ишазгәаҳҭаз еиԥш, иахьатәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәоуп аргыларақәа, араионқәа рҿы, ақалақьқәа рҿы, уи ус бзиоуп, хымԥада. Аха убри аан акоммуникациатә системагьы еиҳа аидара ақәлоит. Убри азҵаара иахылаԥшуада, изыхәҭада, иҳәаақәызҵарц зыхәҭада, бара бгәанала? Уи уажәраанӡа ҳазлацәажәоз азҵаара иатәуп, агенплан аныҟоу, 25 шықәса раԥхьа ишҳаргыло архитектуратә обиектқәа анаҳдыруа, иара акоммуникациагьы шыҟаҵатәу ҳдыруеит. Анагрузкақәа ԥхьаӡаны, ԥхьаҟа иҳаӡбароуп. Уи ахьҳамам аҟынтә, абасоуп уажәтәи аусқәа шыҟоу, аха иара иҳамоу акоммуникациақәагьы даараӡа акыр ҵуеит ирхыҵуеижьҭеи, акыр шықәса рхыҵуеит, убри аҟынтә уигьы ԥсахтәуп, уи маҷымкәан аԥара аҭахуп аҟаҵара азыҳәан. Даара идуу апроблемақәа ҳарҿагылоуп, убри азын ари зегьы иаразнак иузыҟаҵаӡом, аха астратегиа, аплан, ишысҳәаз еиԥш, ианҳамоу, убысҟаноуп ҳанаиааиуа ари апроблемақәа. Ахыбра ргыла, нас ақәгара Шәачеи Адлери ишрыхьыз еиԥш, ақәгара ҳақәымшәарц азыҳәан. Ааи, уи даараӡа ихьанҭоуп Аԥсны. Аӡәы иргылаз ақәгара аԥсуарагьы иатәӡам, ауаҩы иргылаз иԥара хҭынҵаны инеины иурбгар, азакәани ҳаԥсуареи хәыҷык еимадахеит абарҭ азҵаарақәа рҟын. Даараӡа имариаӡам. Ааи, саргьы сус, уажә ҿыц аусура сахьалагаз, убри азҵаарақәа саԥхьа игылахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Зны-зынла аԥсуарагьы закәу ухамышҭроуп, азакәан закәугьы ухамышҭроуп. Уи даара ипроблемоуп, иара ҳара аԥсуаа зегьы ҳзыҳәаны, ԥсуаҵас ҳаназнеиуа, азакәан анеилаҳго ыҟоуп, азакәан ҳанақәныҟәо, уи ԥсуаӡам, уи аԥсуаа ирхымҩаԥгашьаӡам ҳәа анырҳәо ыҟоуп. Аԥсуарала уазнеир, егьи изыҳәан азакәан ала уазнеир иашаӡам. Убри аҟынтә даара имариаӡам. Аҳәынҭқарра закәанла иургылозар ахәҭазар акәхап, иахәҭазар акәхап азакәан ақәныҟәара, ҳаамҭазтәи ауаажәларратә еилазаашьа аҭахрақәа азгәаҭаны. Иашоуп, аҳәынҭқарра ҳаргылар ҳҭахызар, азакәан ҳақәныҟәароуп. Мадина, ирацәоуп архитектуратә хырхарҭақәа, ҳаамҭазы еиҳагьы ирацәахеит, урҭ нас рҽырԥсахуеит еиуеиԥшым аамҭақәа раан, уажә иаҳҳәап, ажәытәӡа ҳгозар, Бырзентәыла, Рим идыргылоз архитектуратә ргыларақәа азқьышықәсақәа ириааины иахьагьы иҟоуп, иахьагьы иаанхаз ыҟоуп, ауаа дыршанхоит. Урҭ нас даҽа хырхарҭак ахь иаҵанакуеит, еиҳа классикатә. Уажәы, ишысҳәаз еиԥш, еилаӡҩеит, ирацәоуп ахырхарҭақәа, хай-тек, ар-деко, ирацәоуп. Шәара иаҳа ишәзааигәои? Нас, хыхьгьы ишәҳәеит инықәырԥшшәа, аха шәара ишԥажәбо, иаҳҳәап, иара ҳара ҳаҳҭнықалақь аума, иарбан хырхарҭоу иаҳа аԥыжәара зҭатәу ҳара ҳҟын? Са сгәаанагарала, уажәы иахьатәи архитектура, убыс ишышәҳәаз еиԥш, зегьы еилагоуп, астильк иаҵанакӡом ҿыц архитектура. Иаҳҳәап, ақалақь ацентр аҿы иургылозар, са сгәаанагарала, аконтекст захьӡу уазнеины, убысоуп ишеиҿукааша архитектура ҿыц. Иавагылоу архитектуратә ргыларақәа урҿаԥшны, шаҟа ихагыла амоу, иарбан стилю, иарбан ԥшшәу иалху, насгьы афункциа, убри зегьы уахәаԥшны архитектура ҿыц еиҿукаароуп. Иаҳҳәап, ақыҭаҿы иҳаргылозар аҩны, уа даҽакуп азнеишьа, ақалақь аҿы даҽакуп. Убри азын архитектор бзиа иҭҵааны, аҭыԥ дазхәыцны, аҭоурых ҭҵааны убыс дазнеироуп. Усҟан ухы иаурхәалак астиль, уи иарбан стилю иалухыз, уи аҵак амаӡам. Иҟоуп аконтекст ҳәа сгәы иаанагоит. Убри ауп зегь раасҭа раԥхьа игылоу. Иҳамоу нҳажьроуп, ҳахылаԥшлароуп, аха ҿыц иҳаргыло иахьатәи аамҭа аанарԥшыроуп. Иаҳҳәап, ашәышықәса рышьҭахь абас ауп аԥсуаа архитектура шдыргылоз убри аамҭазы ҳәа убыс ирҳәо. Ишыҟаҵәҟьаз акопиа ҟаҵара уигьы иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Зны-зынла иахьахәҭоу иҟоуп аҩыза аҭыԥқәа, архитектуратә стильқәа, подражательство захьӡу аныҟауҵо. Аха зны-зынла иҿыцу ҳадугалароуп. Иаҳҳәап, иҟоуп атехнологиа ҿыцқәа, аматериал ҿыцқәа ԥыхьа иҟамыз. Урҭгьы ҳхы иаҳархәароуп, аха ҳхы иаҳархәароуп ахаҭабзиара змоу аматериалқәа. Ишахәҭоу иҳаргылароуп. Убысҟан ауп шәышықәса рышьҭахь ианынхо ари архитектура. Ишабалак, ишсылшо иҟасҵоит ҳәа уазхәыцыр архитектура, уи иннажьӡом иахьатәи амш асахьа. Мадина, бара бҭаацәароуп, быԥшәма инапы злакуи? Сыԥшәма аус иуеит аенергетикатә министрраҿы, азин дырратә ҟәшаҿы. Ҩышықәса ҵуеит аус иуеижьҭеи, ианеиҿыркааз аламҭалаз аусура далагеит, ҩышықәса мҵуазаргьы ҟалап. Ҳанеибадыр, иара Москва аус иуан, сара ара аус зуан акультуратә министр, убри аамҭазоуп сара схы ианҭаск, акультуратә министр ныжьны, схатәы бюро аартра, усҟан иаргьы даара дсыдгылеит, иашоуп, бызҿу аус бзиоуп ҳәа даараӡа дсыдгылеит. Уажәыгьы даара поддержка ду сиҭоит, есымша иҳәоит, бус бзиоуп, икабмыжьроуп ҳәа. Уи даараӡа аҵак ду шаҵаз идыруан са сзын сара спрофессиа, убри азын уигьы са сзын даара аҵак ду амоуп дахьсыдгыло. Уи шьахәуп, ахшара шәымоума? Макьана иҳамаӡам, аха ҳазыԥшуп. Аха аусуреи аҭаацәаратә ԥсҭазаара еилабыгӡоит. Макьана еиласыгӡоит, ишыжәбо еиԥш, аусура ҿыцгьы снапы адыскылеит, ари зегьы макьана исыздырӡом ишеиԥысшьуа, аха сгәы иҭоуп зегьы срыхьӡар. Уи анаҩсангьы бус адагьы бус бзиа ббоит, уи еилыскааит, бнапы злакуи? Саамҭа даараӡа ирацәаны иагоит аусура, аха асахьаҭыхра уи есымша бзиа избо усуп, аамҭа ансымоу иҭысхуеит, кыр ҵуеит иҭысымхижьҭеи, сара сан даара бзиа илбоит асахьа анҭысхуа, ҳаҩны икнаҳау зегьы ссахьақәа роуп, изҭыбымхуеи ҳәагьы салҳәоит есымша, саргьы даара сгәы иалоуп, аха сгәы иҭоуп абас хәыҷык аамҭа ансоулак. Иҭыԥхуеи еиҳарак? Еиҳарак анатиурморт, аԥсабара, убри ауп бзиа избо. Апортретқәа ҭыбымхӡо? Апортретқәа маҷны иҭысхуеит, аха уигьы бзиа збоит. Насгьы зны-зынла лепка захьӡу сцоит, ара Аҟәа ишыжәдыруа еиԥш иҟоуп астудиақәа, ушьҭа иҿароуп, еиҿызкаазгьы уи рзы астудиақәа, унеины ухала, унапала анышәаԥшь иалхны акы ахьыҟауҵаша, убри даараӡа исгәаԥхоит. Хоббис исыԥхьаӡаӡом, аха иаҳа аамҭа сымазҭгьы убри снапы адыскылон. Ажәакала, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҟазара былоуп, ишызбо ала сара. Мадина, баԥхьаҟатәи быпланқәа ҳәа сҵааргьы сҭахуп, аха еилкаауп быпланқәа. Ус зыӡбахә ҳамҳәаз кыр ыҟоума? Абри снапы злаку зегьы иацысҵар сгәы иҭоуп, абри зегьы абаланс ԥшааны, бзиа избо зегьы, снапы зыдкыло зегьы срыхьӡар сгәы иҭоуп. Дышԥаббо ҳаамҭазтәи аԥсуа ԥҳәыс? Дыҟазар дышԥахәҭоу бара бгәанала? Дышԥаҟоу? Дшыҟалар акәу сыздырӡом, аха абри сара сҟалар шысҭаху шәзеиҭасҳәоит. Иаҳҳәап, абри апрофессиа змоу, аҭаацәара змоу, ахәыҷқәа змоу, зегьы дрыхьӡо, зҿу лнапы злаку зегьы лылшо, аҭаацәарагьы, аусурагьы, ахәыҷқәа рааӡарагьы, убри зегьы еицыҟалҵо. Убри аҩыза убыс сҟалар сҭахуп сара. Ҳаамҭазтәи аԥсуа ԥҳәыс ус дыббоит. Атрадициақәеи ҳаамҭазтәи ацәырҵрақәеи реидбалара бышԥазыҟоу? Уи даараӡа, Иҟоума ажәытәра иаҳҭаша? Иҟоуп ажәытәра иаагахьоу, аамҭа хәыҷык аҽаԥсахит, атрадициақәагьы ҽырыԥсахит, ҳаамҭа ианаало иҟалеит. Са сгәаанагарала, са снапы иануп арҭ атрадициақәа ишыздыруа, сара сҭаацәа ишыздырҵаз еиԥш, схәыҷра, схәыҷқәа рахь аиагара. Убри ауп амиссиас исымоу ан леиԥш. Убри аҟынтә, сықәра цацыԥхьаӡа, убри сара сазхәыцуа салагеит. Иаҳа санҿаз, уи усҟак аамҭа сымаӡамызт уи аҩыза азхәыцра, аха аԥсшәа бызшәа схәыҷқәа ирҳәо сҭахуп, ҳтрадициақәа рдыруа, иахьатәи амшгьы иацныҟәо, апрофессиа бзиа рыманы, убри зегьы еидбало иҟалар сҭахуп. Мадина, абра бахьцәажәоз ибҳәеит, сҭаацәа исдырҵаз, сара сыхшарагьы ирыласааӡар сҭахуп ҳәа, иаҳҳәап, иаҳа ихадои бҭаацәа ирбымардаз? Са сгәаанагарала, уажә ҳазҭагылоу аамҭа убыс иҟалеит, ауаа дара рхатәы хәаԥшышьа ада, дара ирҭаху ада уаҳа аӡәгьы, егьырҭ ирҭаху аҵак амаӡам, ихадаӡам ҳәа ргәы иаанагоит. Аха сара ишызбо ала, абри аинтеллигентра захьӡу, ауаҩы, егьи ауаҩы ишизыбзиоу ҳәа уазхәыцны, убыс унхароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убыс ауп са сҭаацәа ишысдырҵаз, убыс иашоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зны-зынла, уажәы ишырҳәо, уажәы имодахеит ус, уара иаауҭаху зегьы аегоистра захьӡу раԥхьа инаргыланы убыс унхалароуп ҳәа. Са сгәы иаанагоит, уи иашаӡам. Асоциум аҿы унхар уҭахызар, аԥсуара закәу ухамышҭыр уҭахызар, егьи изыҳәан ишыбзиоу уазхәыцроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри даараӡа исҭахуп схәыҷқәагьы ирыласааӡар. Бҭаацәа уажәы иҳахәаԥшуазар, ргәы бзыгәдухоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп. Нас атрадициақәа ҳанрылацәажәо, итрадициатәу ҳазҵаара, ҳдырраҭаразы итрадициатәу, Мадина, анасыԥ захьӡуи бара бзын? Нас, сусура ҳахцәажәозар, са сзын инасыԥуп абас еиԥш апрофессиа бзиа избо, хаангьы абри залысхи ҳәа сазымхәыцуа, бзиа ибаны аус ахьызуа. Насгьы насыԥс исыԥхьаӡоит иугәаԥхо уаҩы лахьынҵас дануоугь, аҭаацәара ду анумоу, зегьы анеицхыраауа, зегьы ианудгыло, иануеигәырӷьо, убри зегь насыԥуп сара сзыҳәан. Анасыԥ Анцәа ибиҭааит. Архитектор ахаҳә иалхны амузыка аԥиҵоит ҳәа ԥхьаӡоуп. Архитектуратә шедеврқәа азқьышықәсақәа ириааиуеит. Мадина, бусураҿы ақәҿиара дуқәа бзеиӷьасшьоит, ақәҿиарақәа шбоуагьы агәра ганы сыҟоуп, иҭабуп ҳаиҿцәажәараз. Ҭабуп. Адырраҭара «Насыԥ шкәакәа» дсасны даҭаан Гәылрыԥшь араион архитектор хада Мадина Ҷкәытуаԥҳа. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа шәҳахәаԥшла.